No doying ektang taye de. Oko doying tatkíto? Nok kere dik bette kon. Ma sondala, édém nom bí lubi maye da. Bí lubi dane. Kampon ko kaiya, édém nom lubi nai. Bí nokom kinye, nom kinda nai. Ai ngo luman na pak lutungai. Nok kede mane, ngo actually édém mal ngo video dém bonai mangai. So type dok video gídak bona. Ngo actually tatka, nok kere dik bette kaon émnam dé baru édém bujai dak na, kintu ngo nok bírmé dé dik bette kaon émnain édé bujai dak. Nok bírot dik bette kaon émnain bujai dak. Bak bík kék bo okai koba dagla doji. Ngo démba tatkaji. Noko dém mal luton, bí okkom lubiye namna. Édém édém next level ké atai, sé migom bíro, bína lubiye pana, bí koloi tatpola. Tatpoye, tatpoye. Kapil tatpo main? Bí ngom kap bujai takji. Édém sin ngo bím kangkanapé bujai yekung. So, édém ngajako bík bujai namnam tatpolai, odokké ngo bím kangkanapé kap bujai yen, nolu dém hin tatlangku. Hanu, no doying ektang taye de. Nok kere dik bette kaon. Botakabon. Ila, ila, ila. Nowu malang ila kania. Ai migomaya, pigomaya. Ai nom ngo ok lubun hontusto en. Ai nok word da iya mane hupak ngok word da iya do mane. Ngo luto hoi. Kei kere dik bette kaon. No sé édémíng odok kede arai pé luto ila, ila, ila. Ila dokolo pengapkan. Pa nok word da iya mane, ngok word da iya mane. Nom ngo ok lumun hontusto en. Ai. Hambulum malang luta, luta, luta. Ai video ngém idak. Imang nohoi. Édémpé direct iyopa namna kangkanopé oinupé bujaila lulang man ila, ila, ila. Okkom ila? Ngo yubjon sugel dungela video dém bonaitan. Ngo kajon sul dunam video dém bonaitan. Ne puchuke ngo langkannam video dém bonaitan. Luli manga actually lupanam pidung. Mane, bí video dém kapitan kindon. Screen recording igela, bí video dém, mane, okkai tak, upload tak. Download sin mang, download dém, mane, bí download melo, ngokké viewers dé bojai. Mane, bíkkot viewers dém langapa nam émna bí download sin mang, screen record igela, bí video dém bíkkot upload sutak. Sé kadone goru bepena sé uttor dém bitokuném kapé ani suduji? Ai kampon kowa. Bí ok luton ngo ani suen. Bí ok iton ngo ani suen. Ngoye ok luton ngo ani suen. No je goru bepena kom to. Goru bepena kona. Tele, tele, tele goruk dung. No bel luta. Sém baiya migmoro ghangkalam dope 120 bar ko pipak luk tokai. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Aru tok sémpiné sibe na ko malle kora luge ma abo kom to ghangkalam do piti to. Te bai buno migmoro ghangkalam moro pito aru ngol pipa tupa pa mulo apto pa tupora le. Ai nom na. Nom ngo ok iton. Apam tuporiam to jen. Reason tu de, karon tu de, odokké apam lak poriam lak pora. Nom ngo okar ko iton. Oko akes ko dungan nom apam lak poriam na ton. Ngo actually real video dém upload gela strike ém bimil biladak. Kiyo korim? O? Napang dungam na bok bokam na ikem par atom nohobo. Baru rane ki gam ma actually. Kindak bon. Alle koda gaiyem mama dope. Ngo nok bírmé dém min tatkan dik bette kaon émna. Sémpiné siben taniyem goru bondai kamam ba begatum buni dém bondai man oko kaniyem bondai don bar lukut. Ai kampon kowa, ngo yubjon sulai dun. Kutsugela video dém molektan. Ne ngo tumam dekhai tan. O, siben taniyem émdu jen. Ngo sekai ka nanggo renggol dune ne hekai ka goru renggol dune. O, lupa dum nak agom over pé luyopan. Nokko ok kan, ngo video dém moto hoi. No roaster hoi. Ngo in roaster. Ngo jodi real video dém upload gel no ngo strike bimilo. Lutok hoi. Aja ai gam do lutok. Amme taye pam na. Mane ngo bojak luma ai. Nisa omak émna mane video dém dekhai gel nisa omak dém langkane mang mane. Ngo video dém abaya mane bonai gela. Édém ngo guri guri la, guri guri la, guri guri la. Ok paton viewers. 1 toka paton édé video dokki. O. Mane nisa omak viral video. Nisa omak korokki gala jeniba ngok video dém pakadung. Nisa omok photo dém hama kéllanan mé léngkantak. Émpigela gali dém sékom bidun, nisa omém bipanam dém ngom bidung. Mane amin dém sékai kare mention tak, dekhai dung sékai mé. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। Dupoto dupoto réngama, hé video sém ajjako kanggela ganggo. So séko séko kal duji, hé video sém kampon kokai kolam malik bite. Obém bojék aimapé mémang. Baru roaster roast dak, kintu iman je ngok uporot ngom gali ém bitone. Eta huru hura videot, mane sékaiké néngko dukbotang némpé ngo, sékaiké omé bírmé gom gobol du némpé ngo. Yubjon sugel dunam video ko malik tang némpé je bujé ngom gali ém bito. Mane views légang. Édé views légang édé gali dém binam dé. Jat mane nisa omak kéllanam video dém léngkanta, mane nisa omak bímahin, nisa omak viral video na léngkantak, gali dém sékom bidun ngom. Views do sékolok langadun ngom. Mane guri guri la, guri guri la ngom mong gali ém bita, ngom mong gali ém bita. Video molang, ngo ajon roaster, ngokké YouTube channel ko dung, ngokké channel delete dibo pare. Kintu ngok uporot aiman agom lubat moloi, kampon kokaiya kangkanom ludung. Ngo ményimang baru, ngokké YouTube channel ak dung. Ngo hin reply ladak kung, no hin video moladak. So ményiyok, kampon kokaiya, ngo personally nom lal lumang. Video motok hoi, odok kídík aiman slang word dém use la, mane video moyok. So, migom kai, nosin kal dumílo, nosin ményiyok, nomsin ngo personally lukol gímangai, nok mane bikhoy ajjako aimapé lubat takam pilapé ngo reply dungku. So, ményiyo pana, appíngé baru édémpin video mokam sudak, soboke views lage, émpila ngoin video motungai, মোৰ ওপৰত views আহিলে, আপোনাৰ ওপৰতো views আহিলে। So, odok kídík slang word dém use la, bojéko luye bobo nai, migom kaiya. So réngam, ngo sogolo lugela médubo, ngokké hémépin anu anu video ém kal lulí dang mílo. Ngok YouTube channel bok subscribe dém subscribe gela, bell notification on gela, all lo select lama bilang. Ngokké hémépin anu aru lédupé video lo kapai kupé. Bye guys.